Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel kesayangan kita, Dakotan Explore Mystery. Seperti biasa ya guys, saya akan mengeksplor sebuah makam yang letaknya ini di pegunungan ya guys. Dalam arti ya intinya di gunung-gunung lah. Ini karena ini jalannya sangat ekstrim sekali. Motor saya itu saya taruh di itu guys, di mana tuh? Itulah di kampung sebelah sana ya guys ya. Ini jauhnya, jalannya memang ekstrim sekali. Saya tadi nanjak dari bawah sana, terus ini ternyata ini apa, masih perbukitan dalam arti urengan ya. Ini ya, sampai sana ini jalannya, tapi jalan menuju makam tuh sini loh guys, masuk sini. Oke lah, nggak usah menunggu lama-lama, langsung saja let's go. Oke guys, maaf saya tadi sempat lupa nih jalannya karena dari narasumber tuh nggak berani mendekati area makam ini. Karena apa guys? Dia takut dia diganggu dari penunggu makam ini ya. Sebagai mungkin kalau penunggu makamnya tahu, oh kamu tuh yang nunjukin ini jalannya ke makam saya, ke dalam arti area kekuasaan saya. Jadi saya tadi sempat bingung, uter-uteran lah intinya seperti itu. Ini jalannya ya guys ya, ini bambu-bambu semua. Ini sampai di sini saya sudah merasakan energi merinding guys, kayak penuh nih, saya kayak dituntutin perasaan. Tapi oke lah, saya nggak akan merespon itu. Intinya saya akan mencoba untuk explore saja kemana tujuannya ya. Ya mungkin ini juga termasuk anak buah yang ada di makam itu. Ini kok jalannya, tuh pereng-perengan semua guys. Nih. Oke, langsung saja. Oh iya guys. Oh iya ini jalannya. Oh ini. Waduh. Dan ini guys ya, makamnya di depan saya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya goib. Oke guys, gak usah menunggu lama-lama, langsung kita explore saja sekeliling makam ini. Astagfirullah, kayak ada keletakan guys di bambu ini loh. Astagfirullah, ini kayak uang banget guys. Aduh, ini uang bambu semua guys. Baru mau masuk tadi saya diganggu suara tok, entah itu apa nggak tahu ya. Ini di samping lahan pertanian warga ya. Ini kayaknya makam ini masih dipakai nggak sih ya? Kok kayaknya aneh nih. Assalamualaikum. Wah ini guys, ada tekstur pohon yang sangat tua sekali ini, kelihatan kan? Ini sampai bolong ke dalamnya loh guys. Ini pohon apa sih kalau boleh saya tahu? Pohon apa ya? Nggak tahu saya guys, maaf nggak bisa ngomong di pohon apa. Intinya ini pohonnya sudah tua sekali guys. Oke lah, nggak usah menunggu lama-lama. Nah ini di perbukitan ya. Assalamualaikum. Halo, selamat malam. Permisi. Permisi mbak, nyuwun sewu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Permisi. Halo, selamat malam. Sepada. Wah, pohonnya besar banget guys. Saya nanti akan menceritakan ya bagaimana eksistensi dari penunggu makam di sini ya, tapi di tengah saja lah. Kita eksplor saja dulu. Oke, ini pohon apa lagi ini? Kayaknya kok tua-tua banget ya dari segi apa namanya, gerak dasarnya, dalam arti gerak dasar tumbuhannya tuh loh. Wah ini harus ekstra hati-hati guys, karena ini di perbukitan ya. Kalau saya kepleset gelundung jatuh sampai ke bawah. Assalamualaikum. Permisi mbak, nyuwun sewu nggih. Astagfirullah, apa tadi ya, kayak ada itu kayak suara apa sih? Gitu. Burung apa ya guys ya. Saya sampai ndredeg
Aduh, ini di bawah rimbun bambu guys, ini harus kita hati-hati, jalannya ndelesep alias telusur kayak gini. Assalamualaikum, permisi, sugeng dalu, halo. Ini guys ya, ini cungkupnya. Wah, ini kok ada batu nisan yang mau apa tuh namanya? Astagfirullah, itu suara apa sih? Enggak, ngagetin terus. Orang apa nggak tahu ya, ini lagi perasaan takut kok diganggu kayak gini. Astagfirullah, itu suara burung itu kayaknya. Assalamualaikum. Ini ada tekstur yang sangat menyeramkan sekali ini tubuhnya guys ya, bisa dilihat. Waduh, masya Allah, tinggi banget itu guys. Kebetulan ini juga rembulannya kelihatan ya, jadi menambah pencahayaannya intinya itu guys ya. Itu suara apa sih? Kok ada suara ya? Astagfirullah, kambing ya. Assalamualaikum. Ini orang yang nyekar ya, orang yang nyekar. Maaf guys, rokok saya sampai mati ini. Kelihatan kan guys, ini di pereng-perengan seperti ini, jurang-jurang ya. Halo, selamat malam. Halo, assalamualaikum. Iya, rumput bambu sih, daun bambu pada jatuh ya. Mungkin ya belum dibersihkan sama warga lah, intinya seperti itu ya, karena ini letaknya dikerumunin pohon bambu yang banyak sekali guys. Ini guys ya, ya ini pasti ya genderuwo kalau kayak gini. Bukannya saya pintar ya, dari pengalaman ekspor tuh seperti itu. Aduh. Halo, selamat malam. Aduh, ini makam semua guys, mau saya injak gimana ya. Intinya saya tuh menjaga banget tata keramanya ya, intinya harus sopan. Wah, ini pohon jati guys, masih kecil nih. Walaupun kecil tapi letaknya di dalam makam ya pasti ya ngeri lah, intinya seperti itu. Aduh, ini kok nggak terawat banget sih. Ini makam masih dipakai apa enggak sih? Loh, ini takutnya ini ada dua perwujudan loh guys, ular guys. Ini harus ekstra hati-hati guys, harus saya singkap-singkapin kayak gini. Halo, selamat malam. Ini kok saya mencium bau harum banget. Apa sih? Kayak melati kayaknya nih. Aduh. Makam ini masih digunakan warga guys, nih contohnya ya, masih digunakan untuk pemakaman ya. Ini pohonnya loh guys, tuh tinggi tapi sudah tua nih, sudah grogi nih. Oke, siapa tahu dapat eksistensi kalau di atas ini guys ya, siapa tahu sih. Assalamualaikum. Wah, ini pohon apa ya? Ini kayak sejenis pohon palem loh. Tapi ini pohonnya udah tua banget teksturnya nih. Nah, ini sejenis palem ini guys. Ini kalau di kampung bisa digunakan
apa tuh namanya, kayak di pekarangan ya, dalam arti taman di depan rumah seperti itu. Duh, kok nyuwunnya akeh men to sing ngrumuni. Assalamualaikum, permisi, halo. Duh, kaget, kirain apa putu-putu, kok ini apa sih. Wah, itu loh, kayak ngagetin tadi. Ini pohon beringin ya. Wah, ini ya menambah apa tuh namanya, aroma mistis yang sangat kuantal banget. Banyak banget nyawon sing rubung ya. Apa tuh, ini kok banyak tumbuhan yang nggak dibabati ya, atau nggak dipangkas ya. Duh, warga nggak memperhatikan loh apalagi. Assalamualaikum, permisi, malam mbah. Duh, harus ekstra hati-hati guys. Sampai nasak ini. Ini yang saya takutin tuh bukan cungul wujud hantu guys, wujud ularnya itu loh. Kalau nyungul, waduh, nyembur bisa saya disembur sama ular itu ya. Duh, repot ya. Assalamualaikum, permisi, halo mbah. Assalamualaikum ya goib. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Halo. Duh. Oke lah, lewat sini aja lah. Enggak baik. Aduh, permisi mbah nggih. Permios. Ya, ini makamnya ya cukup luas guys, tapi nggak luas banget. Intinya nih di perbukitan ya, dari lerengnya itu ada pemukiman warga, jadi saya nggak berani apa tuh namanya, terlalu bersuara gimana ya, intinya kalau takutnya mengganggu warga, karena ya tadi saya sudah izin sama warga, dalam arti narasumber, karena dia tuh nggak berani menunjukkan arahnya, jadi dia tuh hanya menunjukkan saja, jadi saya ini langsung explore saja malam ini ya. Oke, untuk maaf guys ya, untuk serunya seperti apa dari eksistensi penunggu makam di sini, saya akan biasalah ngobrol-ngobrol di dalam, menceritakan bagaimana perwujudan yang mengganggu dari makam ini ya. Saya akan menceritakan di dalam aja ya guys, sambil ngobrol-ngobrol yang enak lah, intinya seperti itu ya. Enggak ada yang enak sih, intinya yang nyaman seperti itu aja ya. Ini pohon mana ya, pas sini aja ya, ini di dalamnya. Oh, sini aja lah kayak ini. Oke lah, sini aja ya guys ya, saya akan ngobrol-ngobrol di bawah pohon beringin ini ya. Siapa tahu saya mendapat eksistensi dari penunggu makam ini ya. Oke guys, nggak usah menunggu lama-lama, kita langsung saja ngobrol-ngobrol di dalam di bawah pohon ini ya. Oke guys, saya akan menceritakan bagaimana eksistensi penunggu makam di sini ya. Tapi sebelum cerita, saya akan menata pencahayaannya dulu lah, intinya properti saya ya. Oke lah. Amit lagi.
Oke guys ya, saya sudah menata ini properti saya semua ini ya. Ini saya ada di bawah pohon beringin yang besar sekali guys. Ini nggak kelihatan ya, ini aja lah ya. Oke. Tapi ya guys, seperti biasa sebelum saya ngobrol-ngobrol menceritakan eksistensi dari penunggu makam di sini, saya tak ngopi dulu aja ya guys ya, karena nih cuaca malam sangat dingin sekali, posisinya di pegunungan, jadi saya itu harus ekstra hati-hati dalam arti menjaga kesehatan saya. Ini rokok sih guys, nyerut rokok dulu dah. Lebih mantep lagi nih guys ya, tadi tuh belereng kayaknya tuh, jadi ini harus ekstra. Oke guys, oh tadi saya lupa ya, maaf saya belum menunjukkan waktu di sini berapa ya. Ini guys, jam 0.33 dalam arti setengah 1 loh guys, WIB waktu Indonesia Barat ya. Jadi ini bukan settingan dalam arti ya. Oke lah, nggak usah menunggu lama-lama, saya akan menceritakan bagaimana eksistensi dari penunggu makam di sini ya. Gini loh guys, menurut dari narasumber yang terpercaya, intinya yang memberi arahan untuk saya ekspor di sini itu, makam ini ditunggui oleh sosok genderuwo. Tapi genderuwo itu penting sih kalau bilang genderuwo guys, kok nggak enak sih rasanya. Genderuwo ini guys, langsung kayak seliwet gitu. Permisi bang ya, permisi. Genderuwo ini beda dengan genderuwo yang lainnya guys. Dalam arti apa? Genderuwo ini namanya yang sering menunjukkan eksistensi di mata masyarakat atau warga itu genderuwo sungsang. Kok sungsang tuh gimana toh Mas Dakocan lah? Sungsang itu gini, kepalanya di bawah, kakinya di atas, jadi berjalannya pakai tangan bukan pakai kaki gitu ya. Jadi genderuwo sungsang itu seperti itu keganasannya sangat luar biasa. Karena apa, kalau mungkin sepengetahuan saya ya, kalau sosok-sosok perwujudan yang aneh dan tidak lazim dalam arti kalau kuntilanak seperti ini gitu, tapi kok dia tuh berpose dalam arti bergaya atau apa ya, atau gaya itu mungkin atau gaya stylenya saya juga nggak tahu. Intinya dia tuh berjalannya sungsang ya, jadi itu keganasannya luar biasa lah. Keangkerannya gimana guys? Nah, genderuwo itu sering menunjukkan eksistensinya itu di sekitar ini ya, dalam arti ini kan semua kan makam ya, ini kan di bawah saya itu udah makam, saya di bawah pohon ini ya. Jadi kan gini, termasuk ya ini kan di perbukitan, dalam arti terus di perbukitan itu kan mereng gini, jauh di bawah sana itu udah perkampungan. Nah, posisi makam ini berletak di desa Dongpring, Kecamatan Toro, Kabupaten Purwodadi, Jawa Tengah, Indonesia ya. Dalam arti ini desa Dongpring ya, ini di pegunungan lah intinya ya. Untuk kalau dari arah rumah saya itu sekitar 15 km lah ya, lumayan jauh ya. Tapi ya karena saya bukan asli penduduk sini, hanya tadi ada narasumber yang menunjukkan arah itu loh mas, tapi dia langsung pulang, nggak berani ya, mungkin karena terkenal keangkerannya. Mungkin kalau dia menunjukkan seperti itu, jadi dia sampai ditempelai atau diganggu atau disusupi, dirasuki lah seperti itu, karena keganasannya seperti itu. Nah, makam di sini ini kejadiannya tuh apa? Nah, ada warga yang menanam
jagung di sebelah makam ini ya. Nah, dia tuh pulang-pulang langsung kesurupan, berbicara seenaknya sendiri, kayak bukan kesadarannya sampai gremeng-gremeng atau gimana ya. Intinya orang kesurupan itu kan bukan karena alami dari pola pikir otaknya manusia sendiri. Jadi dia itu sudah disusupi, dikuasai otaknya oleh sosok genderuwo itu, dan dia tidak mau keluar, berdiam diri sampai berhari-hari, sampai dia ngamuk-ngamuk di rumah, buantingin gelas kaca dan sebagainya. Intinya sampai warga sekitar itu sampai takut kalau melihat orang yang sudah disusupi dari makam ini guys, karena terkenal sekali keangkerannya. Ya, sampai karena dia ngamuk-ngamuk, dan ya namanya kan pasti orang di masyarakat Jawa ya intinya ya, kalau apa tuh namanya, orang yang kena kesurupan seperti itu dia tanggap, langsung dia cari orang pintar, jadi dia tuh dikeluarin ya, seperti itulah intinya kalau orang mengobati orang pasien, dalam arti orang apa ya, orang terkena kestemperan gitu ya, mungkin dengan orang yang punya kekuatan ilmu tinggi, dia Allah jelas seperti itu, langsung cerap keluar lah dia. Tapi kan sebelum dia keluarkan kan pasti dia berinteraksi, kamu dari mana kan, seperti itu. Kalau orang dukunnya, kalau saya ya mungkin, kalau saya karena saya bukan dukun ya, bukan orang pintar ya, kalau mungkin saya mempraktekkan seperti itu. Kamu dari mana, kamu kok mau tahu tentang saya kan, seperti itu. Dia kan tetap menjawab karena itu bukan alamiah orang itu sendiri. Jadi yang ngomong tuh ya yang nempel itu, yang hantu, yang genderuwo yang ikut dia, menguasai otaknya. Kamu jangan main-main sama saya loh, saya nggak main-main ya, mungkin kalau dukunnya seperti itu, orang pintar lah intinya. Kamu kok bisa memasuki ini tubuh orang, gimana ceritanya, kamu kok ingin tahu sih, kepo banget urusan orang, urusan perhantuan kan, dalam arti seperti itu ya. Ya ingin tahu lah, kamu tuh ganggu hidupan manusia, ini bukan ragamu bukan ini. Kamu kok enak-enak saja nempeloi orang-orang, suka-suka aku dong kan, mungkin kalau seperti itu ya, peribahasanya seperti itu. Jadi nah, dengan mungkin tanding lah dengan kekuatannya, Allah gak jelas seperti itu. Nah terus karena dia mungkin sudah interaksi, dia tahu, nah, interaksi itu dia si genderuwo itu, saya dari makam ini. Jadi orang tua atau paranormal itu bisa mengerti, oh kamu dari makam ini ya. Jadi dengan eksistensi, dengan sering nemploi, sering menyusupi atau kesurupan, jadi eksistensi dari makam ini semakin menyebar luas, sampai warga itu guys kalau mau lewat di sini itu sangat hati-hati ya, mungkin dengan membaca doa-doa yang aneh-aneh lah ya, dalam arti yang sulit-sulit lah ya, dalam arti ya entah baca-baca intinya baca doa pelindungan diri ya. Tapi ini jujur guys, saya ngomong nih kepalaku semakin kenceng guys, jadi enggak bagus ini. Tak makan dulu aja ya guys ya. Guys, ini makam ini ya gimana ya, dibilang terbengkalai ya enggak terbengkalai sih ya, dibilang digunakan tapi kok kebersihannya juga kurang terjaga ya. Saya juga kasihan ya sama mbah-mbahnya yang di sini, dalam arti kok nggak dirawat ya. Jadi ya saya juga ikut prihatin ya, maaf ya kalau mungkin masyarakat Ledok Dongkleng yang melihat video saya ini ya, saya bukan ingin menggurui atau apa, intinya ya maaf, ini bukan intinya ini bukan ingin menjatuhkan, intinya ya tolong dirawatlah makamnya, kasihan lah ya seperti itulah. Nah, lanjut ceritanya guys ya. Jadi gini guys, jadi apa ya, oh kayak ada yang selebatan di sini guys ya, apa ya, hitam tadi, kelihatan nggak ya? Baru saya mau menceritakan kok gimana ya, kayak seret gitu, hitam surat dari ini depan saya tadi, surat gitu. Jadi kan saya kayak terasa firasat kayak gak enak tadi, gak surat gitu, apa ya, hitam-hitam guys, nggak tahu lah apa lagi ya. Intinya inilah guys, gak asik bener kalau ekspres seperti ini.
Nah, jadi selain ini guys mengganggu masyarakat warga itu juga sering gini guys, menjahili dalam arti dengan suara yang aneh-aneh kalau malam tuh kayak buk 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 buk. Kayak suara kadang ya namanya makhluk halus kan pinter banget sih, apa tuh menirukan suara yang ada di dunia ya. Kadang ada suara kayak itu berjalan serok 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 serok, entah apa tuh saya nggak tahu, intinya cerita dari narasumber seperti itu. Jadi di sini tuh mang jual banget sekali, dan di sini tuh juga ada ditumbuhi sosok meski guys atau kunti, tapi kuntinya tuh nggak tinggi, kecil ya kayak segini ya, kayak yang ceritanya atau narasumber tuh ya pendek segini lah, segini, tapi rambutnya panjang banget guys. Nah, jadi kakinya kelihatan tapi kayak gimana ya tuh ngomongnya, tapi gaunnya nggak panjang, tapi yang panjang tuh apa rambutnya panjang sekali. Nah, dengan wajahnya tuh katanya kok kayak rata gitu guys, nggak ada mata, nggak ada hidung, nggak ada mulut, tapi rata. Itu dari orang yang sudah di apa ya diganggu atau di perlihatan sosok seperti itu ya, orang ya masyarakat sekitar sini, tapi dia tuh baru pulang dari ini kan apa sih tanaman jagung ya, tadi saya sudah eksplor sekelilingnya ya, itu ada dia habis mungkin ya nyirami jagung karena musim kemarau kan jagung perlu disiram kan ya, karena dia pulangnya sampai larut malam, dalam arti mau maghrib tuh dia tuh kayak gimana ya namanya makhluk itu pinter gak kayak menarik otak atau perasaan tuh kayak menengok itu, wah astagfirullah, terus tuh kuntilannya tuh ya nggak tinggi tuh langsung melayang serot. Nah, ceritanya tuh itu langsung hilang di pohon yang saya ekspor tadi ya, yang besar tapi buntung, dalam arti putus atasnya ya, yang besar banget itu langsung selap seperti itu, dia langsung wabur pulang ya. Nah, seperti itu ya guys ya. Jadi makhluk halus itu juga ini intinya selain jahil, tapi mungkin mereka juga apa namanya memberitahu kepada warga, ini loh rumah saya bertempat di sini dan saya bermukim di sini, jadi ini wilayah kekuasaan saya. Lah ceritanya gini sih, selain kunti itu ya masih ada lagi dengan sosok yang tinggi besar ya, kalau di apa namanya ya, kalau di masyarakat kami namanya egrang ya, tuh tinggi kayak manusia tapi itu tinggi banget, tapi semprawang guys. Kalau dilihat tuh kok tuh kayak ayang-ayang bayang-bayang tapi tinggi banget sing jalan belok belok belok, semakin dilihat ke atas tuh apa ini mbak egrangnya ya, tadi saya cerita Gundurwo nggak ada yang ngelemparin, Mbak Kunti nggak ada yang lemparin, apa ini apa ya kayak egrangnya ya, ya toh ya maaf. Jadi gini guys, tak cerita dulu mbak ya. Jadi gini guys, sering kan namanya egrang kan tinggi gitu ya, katanya ceritanya gitu gini loh, egrang itu kalau menunjukkan eksistensi di orang ya, dalam arti ya ini saya mau kita ngomong duduk banget loh, apa dia tuh nengok ya tuh ya, mudah-mudahan nggak ada lah tuh ya, tuh ngeri banget ya. Nah kalau ceritanya saya dengar ya, namanya kan saya ya amit-amit sampai tua jangan sampai dilihat kayak gitu ya, intinya kalau sebut-sebutan ya lah boleh lah, tapi jangan muncul seperti itu, takut banget. Ceritanya teman saya itu ya, kalau egrang itu, kalau orang melihat egrang itu ya intinya ya, itu kalau dilihat semakin menengok ke atas tuh semakin tinggi, semakin kayak nggak kelihatan ujung dalam arti kepalanya, tapi sosoknya manusia tinggi seperti itu ya. Jadi dengan perwujudan seperti itu tuh, namanya kan manusia tetap kaget tuh guys, lu ada manusia tingginya kok nggak seperti itu. Semakin tinggi tengok langsung tapi semprawang, dalam arti semprawang itu pasti dalam arti pandang itu nembus kayak bayang-bayang tapi tinggi. Apa ini ya backgroundnya ngeri banget sih, kedengeran nggak tadi kayak ada yang jalan serak ya mbak, saya harus ekstra hati-hati ke sini. Kalau egrang kan tinggi, jadi ya harus nengoknya ke atas nih. Duh, siapa tahu dia tuh nengok saya gini, aduh nggak asik deh kalau nengok pelapot oleh kan, aduh nggak
inilah guys, intinya makam ini tuh sangat angker sekali dengan ya gendruwo susangnya tadi, terus kunti yang pendek tapi ya kalau maaf ya kalau di bahasa manusia kerdil ya mungkin nggak sampai 1 meteran itu ya. Jadi pohon rambutnya panjang banget, terus sering menunjukkan eksistensi dalam arti kepada warga yang bertani di sini kalau mulainya larut malam ya mungkin itu pesan baik ya. Kalau saya menangkapnya seperti itu ya, pesan baik. Loh, kalau nunjukinnya kalau mau maghrib berarti kan yang salah manusianya. Nah, kenapa kalau mau maghrib kok baru pulang? Jadi kan intinya pesan, kamu cepat pulang Bu, Pak, ini sudah mau maghrib, pergantian jadwal lah, saya mau keluar kamu pulang, kan seperti itu, mungkin seperti itu ya, karena kan perbandingannya seperti itu. Ini bagi makhluk halus kalau malam jadi siang, kalau siang bagi makhluk halus jadi malam, kan seperti itu waktu istirahat kan. Astagfirullah, ini jantung saya kok makin deges terus guys. Ini kalau menceritakan kayak gini tuh, iya ya Mbah, maaf, ini yang saya khawatirkan tuh egrangnya tuh loh, kalau nginguk kayak gini. Kamu ngapain? Aduh, kan karena egrang kan tinggi toh. Jadi kalau egrang tuh ya sering wujudnya seperti itu, kayak berlintas di sekitar makam ini tinggi banget gitu ya. Jadi masyarakat itu juga tuh kan ya namanya manusia normal pasti takut ya, karena ya intinya yang sering membuat kejahilan dalam arti sering membuat warga sakit itu ya gendruwonya itu guys, yang karena saking usilnya jadi itu sering nemploki atau nyusupi sampai orang kesurupan tuh ya gendruwonya itu. Tapi ya mudah-mudahan saya di sini tuh nggak sampai kesurupan ya guys. Kalau kesurupan ya repot saya nih, eksplornya gimana, terganggu juga lah guys. Oke guys, ini kayaknya nggak asik bener nih, karena saya sudah diganggu dengan suara-suara seperti itu, kayaknya mbahnya nggak menyambut saya dengan baik ini. Aduh, iya. Oke lagi nggak usah menunggu lama-lama, kita langsung ekspor saja di dalam makam saja. Ini ya bagaimana keadaan makam yang ada di tengah ini dan bagaimana suasana di makam ini ya. Semoga saya mendapatkan eksistensi dari mana ya, dari mbah-mbahnya ini ya. Aduh, maaf ya. Udah oke lah guys, langsung saja kita ekspor di dalam makam ini ya. Nih, sebelum saya ekspor saya akan menata properti saya ya. Nah, seperti ini senternya. Kok nggak mau mati toh gitu lagi lah, udahlah langsung saya taruh aja lah guys, ngeri nih. Oke guys, karena saya tadi sudah mengekspor di bawah pohon ini ya, saya duduk-duduk di sini menceritakan bagaimana eksistensi dari penunggu mbah di sini ya. Saya akan mengekspor sekali lagi di dalam makam ini. Oke, langsung saja guys. Aduh. Assalamualaikum. Ini guys ya, pohon yang unik sekali ini. Assalamualaikum. Ini tadi ya yang saya ceritakan tadi, sosok kuntinya tuh telesep di sini ya, di pohon ini yang sudah tua sekali ini. Tadi telesepnya di sini ya, ceritanya warga di pohon ini telesepnya hilangnya ya, intinya seperti itu. Duh, ini merinding banget guys. Duh, menceritakan itu langsung sut di leher guys, kayak penuh nih leher. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini ya, pohonnya cukup besar banget ini.
Ini pohon apa sih? Saya kok nggak bisa ngomong pohon apa. Biasanya saya tuh tahu pohon-pohon tuh. Ini kok sampai nggak bisa tahu nih pohon apa ya. Tuh, siapa tahu Mbak Kuntinya atau Miskinya tuh nongkrong di sini ya. Karena ceritanya warga tuh dia tuh di sini. Nah, telesep hilang di sini ya. Di pohon tua ini ya. Hilangnya di sini ya, siapa tahu lah dia nongkrongnya di atas itu ya. Assalamualaikum. Halo, halo. Selamat malam. Assalamualaikum ya goib. Oke lah guys, kita langsung saja explore. Lanjut saja. Oke guys. Iya, nggak terawat banget ini terbengkalai, tapi kok kalau terbengkalai kok ya masih digunakan untuk pemakaman ya. Ini lokasinya nggak begitu luas guys. Duh. Bentar guys, apa ya guys? Saya kayak menunggu, kayak kok mendengar suara araman ya, kayak di bawah pohon ini ya. Apa ya guys ya? Apa ya? Kayak ada suara araman tadi sini mengaung lah. Oh, itu tadi kayak suara seperti itu. Apa ya guys ya? Duh, astagfirullah. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum ya goib. Ini tua banget ini guys, pohonnya ini udah lapuk semuanya. Tadi saya ngobrol di sini ya. Bentar guys, ini kok dadaku semakin suwesek ya guys ya. Ini ada apa lagi guys ya? Perasaan saya ini semakin merinding banget ini. Terus leher saya yang di belakang tuh kayak berat banget, kayak nyengkal gitu rasanya, berat banget, kayak ada rasa panas-panasnya menyengat gitu guys. Aduh, ini apa ya guys? Saya tak mengatur nafas dulu ya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Oke lah guys, ini rasanya sangat punat banget nih di kepala nih. Kayak mata saya sudah merasa kayak beliur-beliur gini ya. Kayak apa ya? Sudah kayak rasanya sudah kayak repet nih mata nih rasanya. Ini apa nih ya? Reaksi gangguan. Oh, aduh, apa sih ya tadi kayak ada yang seliwat tadi ya. Astagfirullah. Apa ini ya? Gangguan dari penunggu makhluk halus seperti itu ya. Rasanya ini jujur guys, nyangkal banget ini. Assalamualaikum. Aduh, ini bau apa sih? Kayak menyengat nih, kayak bau bangkai apa ya?
Assalamualaikum. Assalamualaikum ya Goib. Halo. Selamat malam. Aduh. Enggak wasik banget guys. Aduh. Gimana guys ya? Aduh, ini apa guys? Ini tua banget nih. Jujur guys, merinding banget ini karena mendengar ceritanya aja sudah sering nempel ya, atau ketutan ya, atau kesurupan ya. Ini ini apa sih ini, rasanya tubuh ini sudah berat banget, sudah berkunang-kunang rasanya. Allah Akbar, Allah Akbar. Permisi mbak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Permisi. Halo. Ini ya, yang unik ini ada kendi ya di sini ya. Ini sebagai apa sih, sesaji juga bisa ya. Itu maaf, kasihan banget itu batu nisannya mau gelindung di bawah jurang ya. Aduh, ini makam semua ini, tapi kok gak kelihatan. Aduh, maaf guys, ini mual banget rasanya. Maaf guys ya, ini udah mual banget rasanya ini. Aduh. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya Goib. Jujur guys, ini walaupun gangguannya nggak se ekstrim dengan makam-makam yang lainnya ya, tapi ini apa tuh namanya, kayak apa ya, serangan dalam tubuh nih semakin berat banget ini. Tapi saya harus bisa menyelesaikan ekspor malam ini ya guys ya. Ini berat banget nih, leher sudah berat banget lah. Oke lah guys, gak usah menunggu, ini kita eksplor aja. Ini sudah pusing banget rasanya. Aduh, udah pusing ini. Oke lah guys. Assalamualaikum. Permisi. Selamat malam. Halo. Aduh, ngagetin aja sih, kirain apa sih, apa Mbak Kunti. Waduh, ternyata aduh sakit guys, kirain Mbak Kunti duduk. Aduh, bukan ternyata, tapi saya sudah dedek. Aduh. Ini jujur ya guys, tubuh saya sudah semakin berat banget rasanya. Ini mata sudah semakin kayak perpet kayak semakin gelap. Ini leher sudah menyangkal banget rasanya nih. Aduh, ini saya takut banget sampai terjadi apa ya, sampai hal yang tidak diinginkan, dalam arti saya pingsan kayak kemarin nih, saya ekspor di bawah punden itu ya guys. Saya nggak mau terulang kedua kalinya ya intinya. Oke lah guys, karena ini mungkin gangguannya nggak se ekstrim dengan apa tuh namanya, perjalanan ekspor kemarin, tapi intinya saya ini sudah merasakan berat banget di dalam tubuh. Dada semakin sosok, terus leher semakin ini di belakang ya, intinya nyewangkal kayak kencang banget. Ini kepala juga udah pusing banget rasanya. Oke lah guys, ini saya
saya tak pulang aja ya guys ya. Aduh, ini saya takutnya saya sampai pingsan di sini, repot juga guys. Oke lah guys, nggak usah nunggu lama-lama, kita pulang aja ya guys ya. Oke lah, oke Mbak ya, makasih, matur suwun, assalamualaikum. Oke lah guys, kita pulang aja guys. Ini daripada saya sampai jatuh di sini pingsan, repot juga ya. Oke lah, tapi ini kok dalam perjalanan mau pulang ini saya mencium bakaran ketela pohon nih guys. Aduh, ubi atau apa ya, apa ini sosok eksistensi dari gendruwo itu ya. Ini contohnya ya, ini di pertanian warga, terus itu bukit, ini juga pohon bambu. Aduh, oke guys, saya tak langsung pulang aja karena nggak asik banget ini. Aduh, bambu ini kalau nyampluk saya juga repot nih. Ini saya sudah gelap banget pandangan saya, ini saya nggak mau pingsan lagi kayak kemarin ya. Ini saya pulang aja lah menuju titik perkampungan yang saya apa namanya, titip motor tadi, karena di bawah sana tuh ya, jauh sekali motor saya di sana. Oke lah, nggak usah menunggu lama-lama, kita langsung pulang aja. Oke lah, bagi salam dari Dako Channel Explore Mystery, nggak mistik nggak asik ya. Bagi teman-teman yang belum subscribe, tolong bantu subscribe-nya, like, share sebanyak-banyak mungkin. Oke lah, ini saya tak langsung pulang aja, ini tuh jalannya juga bingung lagi guys. Oke lah, oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.